Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, саха сатаабата суох биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр Горнай оройуонун Бэрдьигэстээҕэр кэлэн биһиги ыалдьыттыы сылдьабыт уонна биирдиилээн талааннаах дьоннору сырдатабыт. Мин аттыбар мас уонна тимир ууһа турар Артем Трофимов эйигин уруйдуубун айхаллыыбын уонна эн бу мастарыскыайгар бэйэҕэр мастарыскыайгар ыҥырбыккынан тон махтал тылбытын этэн тураммыт эн үлэҕин сырдатыахпытын баҕарабыт. Дьэ бу аттыбытыгар манна чороон бөҕөтө кэчигирэспит, аха билиҥҥи үйэҕэ бу чороон сахалыы иһит оҥорор маастардар тарбахха баттанар буолуохтаахтар. Онон баһаалыста бэйэҥ тускунан билиһиннэр, хаһааҥҥыттан бу дьарыккын саҕалаабыккыный? Мин ото төрүтүм Сунтаар. Сунтаарга урут ПТУга үөрэнэн, үөрэнэн бараммын чороон маастар онно үлэлиир этэ. Онно кини үөрэппитэ. Онно сразу били хатыыгын диэн миигин биир ыл үлэлэппитэ мастерскойга. Онно чороон оҥорон барбытым. Онтон ол биир сыл үлэлээбитим. Онно то эмиэ үөрэххэ айан баран бараммын чорооммун быраҕан кэстэҕим. Онто ол аты кыра-кыралаан онно-манна үлэлээн биир станокка чугаһаатым даҕаны биир станокка маска уһанан барааччы. Онтон бу Горнайга күтүөт буолан бараммын бу станок ылынан баран чэ бэйэм чочуйан барбытым. Уруккуһун үөрэннэҕим дьүр. Бу чороон сахалыы иһит уопсайынан эйигин тугунан угуйбутай? Отаан бастаан оҥоро сатаабытым. Холобур, токарный станокка үчүгэй улаҕана инструменнар хуҕатылар. Оны бэйэм инструмент оҥостор этим. Холобур, маннык резактары, онно бу холобур иэт оҥорбутум. Били преподаватель кэннинэн урут туттарыттаҕым дьэ. Онно хайдах быһыылааҕын иһин билбэт. Умнан кэбиспитим, ону бу кэнники бу бэйэм оҥостубутум. Бу хаһара да? А, бу хаһары, именно бу чороон иһин хаһары. Отон эмиэ араас тимирдэри боруобалаабытым. Ото бэйэм тимиринэн уруккаттан эмиэ уһанабын. Аны били араас тимирдэри охсон, токурутан эмиэ станоктары станокка оҥоро сатаабытым. Тимириҥ араас тостор, ыппыыр ини диэн курдук. Онтон уонна туох диэххэй Бу холобура оһуорун, мандарын игин бэйэҥ эрдэттэн маннык билэр этиҥ дуу, эбэтэр сыыйа-баайа түһэрэн уларытан киирэн барбытыҥ дуу? Оттон манна уже үөрэммитим ПТУга дьон преподаватель в основном били Резчик по дереву үөрэммитим. Онно уже оһуорга үөрэммитим. Хас биирдии чорооҥҥо тус-туспа оһуордаах эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии, барыта суолталаах. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм то хибэс хибэскэ үлэлиибин. Оптоволоконоҕа тэрилтэҕэ. Онно? Горнай үрдүнэн представитель бу. Оны иллэҥ кэмҥэр бу дьарыктанаҕын дии мастерскойга. Сүрүннээн дьон хакаастыыра буолуо дии. Ото билсиннэн, ким юбилейгар наада буолар. Бу заготовкалар. Бу холоор куһаҕан мастан таҕыстаана бу маннык буолар. Маһаҥ эмиэ биллибэт, аан бастаан чочуйдахха бу курдук ыпыраас Үчүгэй баай курдук. Оттон дьэ иһиттэн ол быраастан Бу холобур бракованный чороон хаалан хаалбыт. Хаалан хаалар да маны бэйэҕэр. Туох курдук буоллаҕа дии, эмиэ сувенир курдук. Ото хорохтор хөбүлүүллэрэ болу натуральный бэйэтин оһуор айылҕа оһуора диэн ылааччылар эмиэ. Онтон дьэ чороон маһа билигин хайдах хантан ылылларый? Анаан-минээн кэмнээх дьыллаах дуу? Ото үксэ били айылҕа били күһүн күһүн уже утуйан барбытын кэнниттэн хатыҥы көрдөөн-көрдөөн ото эмиэ сиэр-туомнаах бэйэтэ. Аха. Ол сиэр-туому хайдах холобуру толороҕутуй? Ото бэйэбит иһин биир киһини кытта маһы кытта кэпсэтэбит. Алаадьылаан, кымыстаан. Бу холобурдары ылан көрүөххэ, бу кытыйалар. Кытыйа эмиэ дьэ көрөрбүт курдук эмиэ маһа кэнники тахсан кэлиэн сөп эбит батта. Бу бу улай бэрдийбит мас диэн. Били биир сыл туос туостанан баран хыппыт мас. Бу маннык ойуулаах буолан таххар. Туох араастаахтарый холобура маһын хайдах эрдэттэн көрөн улаҕытый? Отонно биһи обычно били аллараннан үүттээн көрөбүт. Кыры сверлонна. Оччо маннык били үөстэр диэн баарлар. Маннык. Ороо улахан буолар, ороо улахан эмэхтээх буолар. Онон көрөн ылабыт. Бэйэҕит бу атын маастардары уустары кытта билсэҕит да холобура? Билсэн аха. Уонна улуус-улуус аайы холобура мастара атын буолаллар дуу, сүрүннээн хантан ылалларый? Ханнык дойду маһа үчүгэйий диэн этэллэрий? Туох Ленскэй киэҥ үчүгэй буолуохтаах. Мен онно бара сылдьан көрбүтүм. Онно буоллаҕына били манна холобур Горнай киэнэ били өйдөөн көрдөххө били хатыҥнары уже алларааттан мутуктанан бараллар дии. Онно уже били улахан чороон кыайан оҥорбоккун. Уже сразу мутуктахан кэлэр. Бу холобура үс атахтаах чороон дии. Аха, онтон бу биир атахтаах чороон. Бу улахан диэн буолар бу. Хайата ордук эйиэхэ чугаһый? Ханныгын ордук эн бэйэҥ түргэнник оҥороҕун? Ата түргэнэ диэн биир атахтаах түргэн. Миэхэ холобур Бары уустук соҕус да? Үс атахтаах оҥорон баран, холобур иннэ бар. Манна били сплошной буолар бу. Оны эрбииннэн эрбэнэр, кыһыллар, онно үс атах буолан так. Манна буолла улахан кыһаҕана бу. Разы форматын ылаҕын, онно бу аллара өттүн ылан биэрэн. Ээ, бу баар дии, өттүгэр. Бу хатыҥын төһө халыҥый, оччоннон били хайдымтыа буолар, хайдан барар. Бу холобур кыайан хаппат, оччонон хайыстылар. Ол иһин маннык чараас соҕус буолуохтаах. Ото үгүс көрөөччүбүт бу биэриини көрөн олорон интириэһиргиирэ буолуо, эйигин хантан булуохтарын сөбүй, хакааска ылаҕын дуо, диэн ыйытык баар буолуон сөп. Ото мин чорооннор группалара бааллар. Оны ким баҕарар Маастардар бэйэ-бэйэҕитин билсэҕит. Бары билсэллэр, онон ким баҕарар ханнык улууска ким ханна олорорун билэллэр. Сөп. Чэ билигин бу станогун туһунан кэпсээһэ. Билигин бу станогу булар төһө уустугуй уонна холобура төһө сыаналаах буоларый? Баар доо билигин? Бу билигин строительный рынокка баар этэ. Где-то алтонча тыһыынчаттан тахса. Мин буоллаҕына хас сыллаата ыраатта ылбытым. Онно икки төл сыаната чэпчэки этэ. Ол аҕана ылбытым. Эйиэхэ дьоннор үөрэниэххэ сөп доо диэн кэлээччилэр да көрдөр. Кэлэн аха, кэлэн. Мастер-класс көрдөрүөхпүн да. Кимиэхэ баҕарар. Эрдэ, эрдэ дьоннор оҥоруктарын сөп. Онтон станога хуох холобура чороон чочуйуохха сөптү? Чочуйан Илииннэн. Былыргылыы, уруккулуу. Ото ол былыргылыы уже атын метод буолар. Станога уже атаххар кыбытан олорон атын инструменнар инструменнар наадалар. Выставкаларга ин кыттаан да бэйэ? Кыттан. Кыттан это кыттан. Дьэ билигин холонон көрүөхпүт. Станогу холбуохха. Онно дьэ хас биирдии хардыытын көрдөрөр. Маннык гынабын, оннук гынабын, холобур миэхэ интэриэһинэй. Хатыырын дуу, хуох дуу диэн холонон көрүм. Бу холобура маспытын ыллыбыт дии. Хатыҥмытын төһө үрдүктээҕин, намыһаҕын көрөмүт быһар буоллахпыт дии. Мутугун көрөбүт барытын. Онно ото бу сиктээх, бу почти куурбут мас. Инчэҕэй мас эмиэ атыннык чочуллар. Бу кураанах оҕус. Как раз. Сөп. Станокпутугар бу манан иилэбит. Атаҕын. Уже бэлэм турар чөһүөргө. Чэ билин туох хаамай боростой кытыйа оҥорохпут. Түргэн онно. Бастаан форматын оҥоробут. Не? Бу куһаҕан өссө да тахха илик, ону таһааралтыам. Таҕыста, таҕыста. Тоже бачча диаметрдаах кытыйа ол. Кытыйа Мантан болар. Кытыйан где-то 5 ыйым буолар, антыҥатырдаах. Мантан икки таххыан сөп. Икки кытыйа тахсыан сөп диye. Билин бу кытыытын көннөрүн оннатын рисаппын. Бу инструменнэргин бартын бэйэҥ оҥорбутуҥ. Бу готовый инструмент. Бу линейканан кээмэйдээтиҥ. Аха. Аҥаардыыгын да? Хаамай түгэҕин булан. Төһө күүс сэниэ баранарый оҥорорго? Үөрэммит киһиэхэ үчүгэй буолуо. Бу? Бу? Биэйин таһаардыбыт. Билин форматын таһаарар. Буолар эбит. Бу билигин көрдүбүт, биһи кытыйабыт моһуона таҕыста. Шкуркалар. Билигин буллаҕына маны арый даҕаны аала түһэҕин да. Уонна ис өттүн мин хаһан көрүөҕүм. Арый да кутталлаах оҕус эбит аан бастакы бу туттар инструмент туттар киһиэхэ. Ол иһин мастер ис өттүн хастарын көрүөҕүм диир. Онтон дьэ илиин хайдах барарынан көрүөхпүт диэтэ. Билигин буллааны бу кыратык аалаҕын. Ээ, сымыллар эбит. Онтон тоҕо эн бу анаан-минээн саха иһитин уһаныыга хайысхаланнын? Тоҕо туох эрэ тутуу дуу эбэтэр олох атын эйгэҕэ баран хаалбат. Эйигин тугунан угуйбутай? Атын Ото урут маастарым үөрэттэҕэ дии. Ото онтун хаалбыта буолуо баҕар. Саамай тугу хакаастыылларый холобура кытыйа дуу эбэтэр чороон дуу? Улахан чороон хакаастыа. Улахан чороон. Аны ол улахан чорооҥҥо били биһиэхэ маспыт эриэккэй. Эриэккэс да? Ыраах сэрдээн булуохха наада. Аны оҥорбутун кэннэ баҕар тостон хаалыан сөп бүгүн буллаҕа дии. Маһын булла туоҕа. Хатыҥ сыл биир сыл инчэҕэй сыттаҕына уже бэрдийэн барар. Онон лучше күһүн кэрдэн бэлэмнээн баран кыһыны быһа оҥоруохха. Табиһи бэлэм. Онтон маннык станоктаан баран били оһуору хайдах түһэрэҕиний? Эмиэ станокка да? Эбэтэр илиинэн ол барыта илиинэн. Олорон эрэ диэ. Хаамай өр оһуор оҥорор. Өр оһуор оҥорор. Сөп сөп. Блин, оһуорун кин курун оҥорун. Бу туоҕун оҥорон эрэҕиний? Оһуорун кура. Илииҥ үөрэнэн хаалбыта буолуо. Элбэх. Бу билигин курун оҥордубут уонна ис өттүн хаһарга бэлэмниибит да. Где-то төрт антыметр иичэ киирэбит. Индик кээмэйдиигин диэ. 4 сантиметр. Буламас сирдэҕэ Уонна бу манна ылаҥҥын бэлиэтиигин. Сөп. Бу маннык үүттүүбүн. Бэйэҕин таһаараҕын диye. Билигин кыратык хаһа түһэ, эйиэхэ хайан туттарыаха. Буолак хаппыт мас эбит. Ол иһин били стружката бу мелкай буолан таххар. Инчэҕэйгэ олох маннык эриллэн таххач. Ой, онтон арай олох хаппыт мас буллаҕына? Ота эмиэ уһуннук гынан бар били инструмент хотуо буолан. Бу мин обычно обычно маннык араарааччыбын холобур били чаһыы курдук 12 6 109. Холобур, эйиэхэ хастарыам где-то сэттэ чааска маннык тутаар. Онно маннык иин туппаккын. Бу туоҕун угулун эмиэ маннык тутуоххун наада. Арый туора хоҕус дии. Онно даже маннык гыныаххын түһүөххүн сөп. Онно илиигин аадьы маннык бу эрийэҕин көрүй бу биитин таарыйар дии. Онтон бу таарыйан бардаҕына оннук же тутан маннык бараҕын. Маннык. Таһаарабын төптөрү аллараа үөһээ диэ. Кыратык баттыыгын. Бу мантыккын үксэ баттаан тураҕын, үксэ бу илиигин үлэлиигин. Бу хамсыыр дьип. Уонна манан тирээн туран маннык хамсатаҕын. Боруобалаан көрүө. Чэрэ, боруобалаан көрүө. Маннык быттыгар. Утары туруоҕум. Маннык да? Бу маннык, Бу маннык хаһан ылыахтаахпын диэби курдук да? Бу хаһар курдук. Бу маннык көһөр курдук. Чувствую. Инник барыахтаах. Бу маннык аадьы бара. Бу бу мантыккын тутаҕын үчүгэйдик. Бу манныгы тыһыстыһан. Бу тарбаххына маннык. Маннык кытта тутаҕын маннык маннык. Чэрэ. Чэрэ пока маннык тэйитэрэ. Ух. Ой, ой, иччэ баран хаалбыт. Диэҥэ түөрт аһар маннык аадьы. Оо. Наһаа күүскэ баттаатым. Наһаа күүскэ барар эбит. Бу эһэттэ чааһын аһары. Ийэ наһаа таарына. Хэп туу Бу диэкиттэн тут. Бу хаалан хаалла. Батта. Ой, ой, ой. Кэп боло. Чэрэ. Шөй баайыбыт хаддара. Киһи толкуйда илиитин араар араар даҕаны илдьэ баран хаалыах курдук. Ээ, аны мутуктаах тахсан, ити тахсан кэллэ. Итинник маһа хайааччыгыный? Бу эмэхтээх буортутугар кыра. Маны үүттээн баран холор мас хаайан килийдэххэ. Абырахтаан Ытаалаан биэрэххэ. Хин хатыһыкпын датта маастар. Бу холобур манна сииктээх мас боллар өссө үчүйдүк хаһыат. Өссө үчүйдүк аалылыы эбит. Ута хаста да оҥордоххо уже били инструменын төбөтүн уже чувствуйдур. Бу туох диэн инструменый? Бу иэт диэн. Иэт диэн да? Ото нууччалыы така крюк токарный диэн. Бу билигин кытыйабытын ис өттүн хастыбыт уонна бу үөстээх мас диэтиҥ дии. Маны буллаҕына абырахтыахха сөп үһү уонна туттуохха сөп. Билигин буллаҕына маны араарабыт. Дьэ хайдах араарылларый? Резаганы түһэн көрүм. Ото хаппыт мас кытаанах буолу. Чөчүйэн көрүм эрэ. Кыратык быһыытык эрэ. Чээ. Бу мутугунан арый даҕаны өр эрбэннэ быһылаах дии кытаанах буолар. Манна була таһааран кэбиһиэххэ эмиэ сөп. Наһаа үчүгэй бу. Көрүҥ эрэ. Аҕыйах кэм бириэмэ иһинэн. Кытыйаланан хааллыбыт. Бэйэҥ ордук кытыйаны оҥороргун сөбүлүүгүн дуу эбэтэр чороон дуу? Чороон. Ото төһө улаханый, төһө ыараханый оччону интэриэһинэй. Уонна дьэ бэйэҥ бу маны көрөн олороҥҥун оһуордары түһэрэҕин дии. Бу кытыйаны станогунан начаас ыккардыгар оҥорбут буоллахпытына, Артем өссө илиитинэн оҥорбут чороонноро эмиэ бааллар эбит. Бу холобура илиинэн кыһан оҥоруу буоллаҕа дии. Бу чисто чуккаттан туох да станога суох оҥоһуллубут чороон. Олох кыһан. Төһө өр кэм устата оҥорбуккунуй? 2 нэдиэлэ ыыппытым этэ манна. Тыый! Бу манан көрүҥ эрэ, баттан хаһан, хаһан, хаһан илиинэн маннык чочуйан оҥоруохха, билигин эмиэ оҥоруохха сөп эбит. Бу холобур станок. Ээ, туох уратылаахтары өйдөөн көрдөххө, туох да уратыта суох курдук эрээри дии. Ата кыра неровностар бааллар, халыҥа иһин биллэр. Бу ордук сыаналанар буоллаҕа дии. Бу ордук сыаналанар. Быыстапкаҕа ону көрөллөр учуоттууллара буолла. Бу холобур выставка, ээ туох киэнэ, күрэх киэнэ этэ. Күрэх киэнэ. Билигин хас ыал аайы оттон бу сахалыы мастан оҥоһуллубут иһити сэҥээрэр, игин ыалга эн холобура бу хайдах харыстыахха сөбүй диэн туох сүбэни биэриэххин сөбүй? Ол манна тымныы эрэ барар, итиини куппаккын. Уонна со временем ото бу ынах арыытынан биһиллибит иһэ. Төһө кэм устата буола-буолабын бу ынах арыытынан биһиэхпин? Это уже хуйдаххана гин манна маҥхайан биллэр арыыта хоқ буолара. Ача дьэ арыылыкка. Сөп. Бу чороон эмиэ дии станоктон Сөп. Артем эйиэхэ махтал буоллун бэйэҥ бу үлэҕин хэгэтэн көрдөрбүккэр кэпсээбиккэр. Аха инникитин эйиэхэ ситиһиилэри уонна элбэх чороон, иһит, хомуос чочулла турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ эмиэ болҕомтоҕут иһин махтал. Сарсын бу кэмҥэ эмиэ көрсүөхпүт.